Malawi Today. The DC Malawi tikuyimisa mapulogalamu athu onse pa DC desk kuti tikupasireni nkhani imene ikuchitika tangoyilandira posachedwa pompano kuchokera ku Salima, kunena kuti kumeneko mapeya komanso ma headmaster a sukulu zosiyanasiyana agwidwa njakata chifukwa a division manager alamula kunena kuti kuchitike audit ndipo anthu apereke malipoti, sukulu ina iliyonse ipereke ripoti, malipoti akasiye mu office mwawo, akuyenera kupita ku parliament ku komiti yoona za maphunziro. Ndiye panopa kuli pakala anthu akutuluka thukuta chifukwa ndalamazo zikukanika kuti azichite balance. Mchitidwe wokuba umene ukuchitika tikamanena kuti boma ilili la malitiri ndi boma lokuba kwambiri, ndipo mchitidwe wokuba uli wapita patali wakula kwambiri. Tamangani mukaone zimene zikuchitika ku Salima Education Division pamene ma headmaster komanso mapeya agwidwa njakata chifukwa ndalama yokuti aichite balance, achite audit kukanika kuti ichite mare chifukwa a division manager monga amene zakhala tikulengezera mbuyo mukuti ma division manager akumapita m'masukulu mukumatengamo ndalama koma osasayinira. Ukuso kusalima kukunaliso mchitidwe omwewo, ma division managers amapita m'masukulu kumakatapamo ndalama osasayinira. Nderero kwabwera directive kuchokera ku parliament kuti komiti yoona za maphunziro ku parliament ikufuna ione kuti ndalama zimene anawapasa zaenda bwanji. Choncho ma headmaster komanso mapeya akutuluka thukuta ndipo aliyense akungomuyimbira foni zake komanso kuzuzula kwambiri a division manager akusalima kuti akhozono tipanga bwanji paja ndalama mmatenga ndino. Mchitidwe wokuba kodi tu mchitidwe umene wokuba wakatangale usuli ku Salima Education Division koka komanso kuchitala research station. Tapitani pakanyenyeva apo mulowense wopita kuchitala mukaone zimene zikuchitika ku research yakumene kuja kwachuluka umbava kwambiri. Amene mukuziwako kuchitala ndiko kongola kwambiri, koma pano tikunena pano mitengo yonse yagwesedwako. Akuluakulu akumeneko akugulisa mitengo mwachinyengo, kumachita kubwera matraki usiku ndikumadula mitengo kumeneko. Kuchitala is no longer the same. Choncho inu aku Minister of Agriculture tathamangani mupite kuchitala mukaone zachinyengo zimene zikuchitika, komanso inu Anti-Corruption Bureau mupite kuchitala research station. Mukamapita ku Salima mukhote mupite pakanyenyeva apo mupite kuchitala kuli zachinyengo. Anthu akuwotcha makala akugulisa mitengo, koma akugulisa wandikuwotchawa ndi akuluakulu apa chitala pompo. Ngakhale kuti anthu akumuzi akawazuzula akupanga makani, nkhani yonena kuti kungopezeka wakumuzi wadula mtengo amammangisa koma iwo sopanola sanduka phwando. Chocho nkhani yononga chilengedwe iyi siri kuzomba kokha, siri kumulanje kokha, siri kuchitala kucheni ku michiru kokha, koma ngakhale so kuchitala iliko tathamangani mukaone. Kumene kumasungidwa ng'ombe, kumasungidwa mbuzi, amene akujesa mbuzi zimene zini ng'ombe zimene akuvutikano pano chifukwa forest yonse yata. Komanso akamagulisana ng'ombe ndi mbuzi zimenezi amagulisa mwachinyengo, amagulisa na okha. Munthu wina kuti upite ukagule chifukwa zinthu zini zaboma sizimatheka chifukwa cha chinyengo. Choncho tafuna tikuziwiseni a Malawi kunena kuti Salima Education Division yagwidwa njakata pamene ma headmaster komanso mapeya auzidwa kuti apereke ma audit report a masukulu awo. Chikhaliyeni icho ndalamazo amabwera ndi omwewo aku division iyo ndikumazitenga osasayinira. Komanso kuchitala research kwasanduka phwando la kakowa, anthu akuba mitengo, anthu akuwotcha makala, komanso kugulisana mbuzi ni ng'ombe mwachinyengo, kumagulisana okha yeti akuziwa kunena kuti zinthu zizikuyenera kugulisidwa kuziko. Choncho muzakamva kuti chitala yatha musadabwe, chitala ikonza kutha, research ikonza kutha yathanso pano chifukwa cha mchitidwe wachinyengo umene ukuchitidwa ndi akuluakulu aku ministry
komanso ophatikizana ndi akuchitalako akupanga zinthu zachinyengo. The DC mwana woopsa kwambiri madzulo apa 4 March 2025.